Angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, bongot ma hita tu parsaoranta di botari on, marhite tangiang na hohom sangombas, martangiang ma hita. Ayat 16 sahat tu ayat 17. Jala pangidoonku ma tu Ama i, asa dilehon tu hamu sada pangondian na asing, asa i mandongani hamu salelengna i, i ma Tondi hasintongan i, na so tarjalo portibi on, ai ndang diida jala ndang ditanda. Alai ditanda hamu do Ibana. Ai na rap ma Ibana dohot hamu, jala di bagasan hamu ma Ibana. Hasasaor ni bagabaga i, i ma hasasaor ni Tondi Parbadia. I ma nuaeng na taingot, na tapestahon, dohot na tahalashon. Antong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Sian Sion, sintuan ni hinadenggan, marsinondang Debata. Sai na ro do Debata, jala ndang tagamon hohom Ibana. Ai songon on do didok Jahowa: Usehononku ma aek tu angka na mauas, dohot sunge tu na mahiang. Usehononku ma tutu tondingku, ale Tuhan Jesus. Hudok hami ma mauliate tu Ho sian nasa rohanami. Ala dipaojak Ho huriam di tano on. Jala ala dohot hami dijou Ho tusi. Sai suru ma Tondi Parbadia tu rohanami. Asa lohot tu Ho hami marhitehite haporseaon na sintong. Jala asa tongtong huhalashon hami pasangaphon goarmu, na tarpuji ro di saleleng ni lelengna. Amen. Singkat ni patik di Minggu Hasasaor ni Tondi Parbadia sadari on, i ma tarsurat sian Roma 8 ayat 12 tamba ayat 14. Songon on ma didok disi. On pe ale angka dongan, unang be hita mangadop di daging, marparange marguru tu daging. Ai nasa na tinogihon ni Tondi ni Debata, angka i do anak ni Debata. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Hamu angka dongan sahuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Tama situtu do hita marunduk ni roha di adopan ni Debata Sitolu Sada i, laho manopoti saluhutna angka dosa pangalaosion na taulahon siganup ari di pardalanan ni ngolunta di portibi on. Jotjot do taarsahi Tondi Parbadia i, ala madabu hita tu bagasan dosa. Alani, tatopoti ma dosanta, martangiang na hohom ma hita di bagasan rohanta be. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on ro tu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsahi hami Ho marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ale Tuhan Debata, ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami, dohot nasa ateatenami, dohot nasa tondinami, dohot nasa gogonami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubaen hami. Dibahen i, tama do rimasanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa. Lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta. Jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tajaha ma turpuk epistel di pesta parjolo parningotan di hasasaor ni Tondi Parbadia sadari on, tarsurat di 1 Musa 4 ayat 17 sahat tu ayat 26, tajaha ma marsingkat soring. Dung i sampur ma si Kain dohot jolmana. Jadi gabegabean ma ibana, jala ditubuhon si Hanok. Dung i dipungka ma sada sosor, dibahen ma goar ni sosor i Hanok, mangihuthon goar ni anakna i. Alai anggo si Lamek, dua do jolmana dibuat. Goar ni na sada si Ada, goar ni na paduahon si Jilla. Ia goar ni anggi ni si Jubal, ibana do ompu ni sude angka sipiltik hasapi dohot sordam. Dung i ninna Ninna si Lamek ma tu jolmana na dua i, si Ada dohot si Jila: Bege hamu ma soarangku, hamu ale jolma ni si Lamek. Inggol hamu ma tarsongkal on. Sai na bunuonku do sada baoa ala ni bugangki, jala sada dolidoli ala ni basarhon. Dung i sampur ma si Adam muse dohot jolmana i, jadi ditubuhon ma anak sada, dibahen ma goarna si Set, ai nunga disolukkon Debata tu ahu sada tubu na asing, singkat ni si Abel, na binunu ni si Kain, ninna. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Shalom. Shalom. Sahali nai, shalom. Shalom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, andorang sijanahon ondolan ni tingting ni hurianta di ari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguon HKBP Yogyakarta sadari on. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, horas ma di hita saluhutna. Horas. Udut tusi, tabege ma ondolan ni tingting ni hurianta sadari on, jala boi tajaha di papan pengumuman ni hurianta, manang marhite soft copy tingting di WA grup wilayah maupun kategorial. Tingting na marragam goar, lapatan, dohot topik Minggu 24 Mei 2026, goar ni Minggu Pentakosta na parjolo. Topik: Ragam do parasirohaon di bagasan sada tondi. Na paduahon, panghobasion. Di parmingguon pukul 15.30, parjamita Pendeta T.H. Hutahaean. Paragenda Sintua R.E. boru Siahaan. Tingting Sintua L. Lumban Raja. Na patoluhon, partangiangan wilayah di bagasan minggu on. Na parjolo di wilayah tengah, ari Selasa 26 Mei 2026, pukul 18. Di bagas ni T.I. Hutajulu, S.E., M.M., Dr. N.R. boru Siahaan. Inganan Brontokusuman, Mergangsan, Yogyakarta. Na paduahon, di rumah atau di wilayah selatan, hari Selasa 26 Mei 2026, masuk pukul 18, di bagas ni keluarga B.T.H. Sipahutar, D. boru Sidauruk, inganan Karandohan, Bantul. Na patoluhon, di wilayah utara, Rabu 27 Mei 2026, masuk pukul 18, di bagas ni keluarga J. Marbun boru Nainggolan, inganan Sindoharjo, Ngaglik, Sleman. Na paopathon, di wilayah barat, Rabu 27 Mei 2026, masuk pukul 19, di bagas ni keluarga P. Rumapea, D. boru Lumban Raja, inganan di Sopo Godang. Na paopathon, ulaon ni kategorial di bagasan na saminggu on, asa sude ma angka ruas mandohoti kegiatan i hombar tu kategorialna be. Na palimahon, parmingguon pesta paduahon, parningotan hari hasasaor ni Tondi Parbadia, ari Senin, 25 Mei 2026, pukul 19 WIB, dipatupa hurianta do parmingguon pesta paduahon parningotan hari hasasaor ni Tondi Parbadia, asa sude angka ruas dohot sude punguan koor mandohoti jala markoor di parmingguon i. Na paonomhon, malua sian pangkangkungion. Nunga dipatupa di parmingguon pukul 6.30. Godangna lima halak, dua baoa, tolu boru. Na papituhon, pandidion na badia. Ari Minggu na ro, tanggal 31 Mei 2026, dipatupa hurianta do pandidion na badia tu dakdanak. Dipangido ma asa mandaftar melalui sintua wilayahna be, laho dipasahat tu sekretaris, huhut diparade fotokopi akte kelahiran dohot kartu keluarga tu ruas na sian luar HKBP Yogyakarta, asa mamboan surat pengantar sian huriana. Na paualuhon, parheheon ama seresort HKBP Yogyakarta, nunga dimulai jala nunga mardalan dohot denggan. Pasiahon, pembinaan guru sekolah minggu Distrik 18 Jabarteng DIY di wilayah tolu. Hari Jumat, 29 Mei 2026, dipatupa do pembinaan guru sekolah minggu Distrik 18 Jabarteng DIY di wilayah 3, maringanan di HKBP Yogyakarta. Tatangiangkon ma asa denggan mardalan ulaon i, jala diramoti Tuhan sude angka panghobasionna. Pasampuluhon, pasahathon pujian seksi remaja nunga dipatupa di pukul 6 nang di pukul 9 di parmingguon na sogot ni. Pasampulusadahon, kunjungan gerejawi tamu huria punguan koor ama HKBP Sukabumi, nunga rap marminggu di ibadah parmingguon di pukul 9 na sogot ni. Pasampuluduahon, pelean amplop minggu kelima tu diakonia. Ari Minggu 31 Mei 2026 na ro, manang ganup minggu palimahon, papungu pelean do hita, i ma laho mangurupi panghobasion diakonia huria. Asa rade ma hita laho mangalehon di bagasan las ni roha. 13, ulang tahun punguan Inahanna pa-20 taonhon. Hombar tu perayaan ulang tahun punguan Inahanna na pa-20 taonhon, dipatupa do kebaktian padang, i ma ari Selasa, 16 Juni 2026, maringanan di Bukit Alam, Bandungan, borhat sian gereja pukul 8 WIB. Selanjutna, pasampuluopathon, penyuluhan bahaya rokok tu remaja HKBP Yogyakarta, dipatupa ari Minggu tanggal 7 Juni 2026, pukul 10 maringanan di sekretariat. Pasampululimahon, parsagian paturehon taman di wilayah ni gereja. Pasampuluonomhon, basar. Tajaha ma secara rinci di papan pengumuman. Pasampulupituhon KHURIS Gereja HKBP adong dua. Na parjolo KHURIS BNI na marhadomuan tu toktok ripe dohot sumbangan pembangunan. Na paduahon KHURIS BRI na marhadomuan tu operasional ni huria, guguan taon, pelean bulanan, hamauliateon dohot sumbangan na lain. Pasampuluualuhon haporluan tu pembangunan. Mardomu hurang dope biaya tu pembangunan ni rumah pastori godangna 99 juta. Pinangido ma haradeon ni ruas mambayar toktok ripe na hombar tusi. Pinangido ma tong tu angka ruas na mantransfer melalui QRIS, asa dikirim scan slip transfer ala data bank ndang tarsurat goar ni na mangalehon molo ndang adong di surat gabe NN. Pasampulusiahon mangalului pangajari tu guru sikola minggu, bajar-bajar manang remaja, multimedia, song leader, tim musik dohot operator sound. Pinangido ma tu ruas na ungkap roha na laho mangurupi pangkobasion di huria i, asa parsidohot ma melehon dirina laho paulihon angka na ringkot hombar tu talentana be, asa mendaftar ma tu sintua manang tu sekretaris ni hurianta. Na paduapuluhon mangalului parhobas seksi kesehatan. Pinangido ma haradeon ni angka naposo bulung na ungkap rohana gabe tenaga kesehatan mangurupi tim kesehatan siala naung lulus kuliah angka parhobas na salpu, arop roha, adong na rade jala ndang ingkon latar belakang medis. Paduapulusadahon pasahathon selamat ulang tahun, ari hatutubu dohot dongan parsaripeon saluhut parhalado dohot ruas ni huria. Pasahathon selamat ulang tahun ma tu ruas na mangolophon ari hatutubuna dohot na hot ripe, mamungka sian tanggal 24 sahat ro di tanggal 30 Mei 2026. Hata ni Debata, alai gok ma dibasabasahon Debata nampuna pangkirimon i tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporseaon, asa lam sumurung hamu marpangkirimon pinargogoan ni Tondi Parbadia. Tarsurat di Rom 15 ayat 13. Paduapuluduahon, ruas na marsahit di rumah sakit dohot na gale dope pamatangna. Tatangiangkon ma angka donganta na marsahit di rumah sakit, suang songon i dohot na di bagasna ganup, sai tumibu ma malum, jala hipas tongtong dipargogoi dohot dipasupasu Tuhanta. Na paduapulutoluhon, bunga di langgatan. Bunga di langgatan di parmingguon sadari on, 24 Mei 2026, i ma sian keluarga Hutagaol boru Situmeang. Mauliate di keluarga jala sai ditambai Tuhanta ma pasupasuna tu nasida. Paduapuluopathon, Bibel sijahaon minggu on. Paduapululimahon, jadwal harentaon ni huria di parmingguon. Tangkas ma tajaha di papan pengumuman. Na parpudi ma parhepengon sian tanggal 15 sahat tu tanggal 20 Mei. Selengkapna boi ma tajaha di papan pengumuman. Songon i ma tingting di hita sadari on, horas ma di hita. Syalom. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Barita na uli jamita di minggunta sadari on sekaligus minggu hasasaor ni Tondi Porbadia, turunnya Roh Kudus. Terambil dari kitab 1 Korin, 1 Korin bindu 12. Mamungka ma i sian ayat 3 ro di ayat 11, songon on ma didok hatana. Dibahen i, hupabotohon ma tu hamu, ndang tarbahen halak na mangkatai marhitehite Tondi ni Debata mamburai Jesus. Jala holan marhitehite Tondi Parbadia do targoar Jesus Tuhan. Ragam do parasinirohaon i, alai sada do Tondi. Ragam do ulaon di huria, alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon, alai sada do Debata na mangkorhorhonsa di bagasan sasudena i. Alai laho manumpak do dibasabasahon jala dipataridahon Tondi i tu ganup. Ai tu na sada on dilehon do marhitehite Tondi i hata habisuhon. Alai tu na sada an hata parbinotoan marhitehite Tondi na sasada i. Tu na asing muse haporseaon di bagasan Tondi na sasada i. Tu na asing huaso pamalumhon di bagasan Tondi na sasada i. Tu na asing gogo patupahon halongangan. Tu na asing panurirangon. Tu na asing na mananda ragam ni tondi. Tu na asing muse mangkatahon di hata na leban. Tu na asing pajojorhon parhataan i. Alai saluhutna i dipatupa Tondi na sasada i. Ai asing-asing be disagihon i tu ganup guru lomo ni rohana. I ma saatna. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, firman Tuhan dalam tema kita berbicara tentang beragam karunia, kasih karunia, parasi ni roha on di bagasan sada tondi, beragam karunia, beragam talenta, ragam pemberian, anugerah yang disampaikan kepada kita. Setiap orang, semua memiliki talenta, semua memiliki karunia, tetapi semua karunia dan talenta yang kita miliki itu, walaupun beragam, itu bersumber dari satu Roh, dari satu Tuhan, yaitu Debata, Tuhanta, Sipalua hita, Tondi ni Debata. I do dohonon, boi bisa kita katakan, walaupun kita beragam karunia, beragam talenta, atau istilah yang lain, bhinneka tunggal ika, beragam-ragam karunia, kemurahan, kelebihan kita, na pinasahat ni Debata yang diberikan Tuhan kepadamu, saudaraku. Yang diberikan Tuhan kepadamu, adikku, itoku, laeku, semua beragam. Tetapi tujuannya itu semua adalah untuk kemuliaan Tuhan. Apa yang menjadi persoalan sehingga Rasul Paulus menekankan tentang beragam karunia, tetapi satu Roh? Terjadi perpecahan. Ini terjadi perpecahan. Skisma dalam bahasa aslinya. Ada yang kelompok Paulus, ada yang kelompok Apolos, ada kelompok Kepas. Ada terjadi perpecahan, ada kelompok-kelompok. Dalam situasi keadaan terjadi pengelompokan-pengelompokan jemaat yang ada di Korintus, masing-masing merasa talenta yang dia miliki itu adalah talenta yang utama. Bisa saudara bayangkan, ketika kita memiliki talenta beragam, ada yang pintar berkata-kata. Maka orang yang pintar berkata-kata ini merasa lebih hebat dia daripada kawannya. Karena kawannya nggak pintar berkata-kata. "Bodoh kali kau, nggak pande kau cakap," katanya. Mungkin kawannya itu nggak pintar cakap. Tapi kau tanya dulu soal ujian, mungkin nilainya nilai A plus. Yang banyak cakap ini, mungkin pintar dia berkata-kata, nilai ujiannya mungkin her atau nilai E plus. Ada E plus? Kalau E, E lah ya, nggak ada plus-plusnya. Beragam ini. Ada kemampuan seseorang untuk berdoa. Begitu dia berdoa, kalau ada yang sakit, begitu dia berdoa, langsung diterima oleh Tuhan yang sakit ini sampai ke sisinya. Sampai, is, mujarab kali doanya, Bang. Begitu dia berdoa, yang sakit ini langsung sampai kepada Bapa di sorga. Sangkin jitunya doanya, jadi takut orang minta supaya dia berdoa. Beragam talenta yang diberikan Tuhan kepada kita. Tetapi bagaimana kita memberdayakan, memakai talenta yang diberikan Tuhan itu kepada kita? Bukan untuk memperlihatkan kebolehan kita, kehebatan kita, karena pemberi anugerah itu hanya Tuhan, dari Tuhan semuanya itu. Ada yang suka warna biru? Dari antara kita, saya yakin ada yang senang warna biru, termaksud saya. Ada yang suka warna merah mungkin, warna kuning, ada yang suka warna kuning, ada yang suka warna hijau, ada yang suka warna pink. Saya perhatikan ada beberapa yang suka warna pink, ada yang suka warna hitam. Semua sah. Semuanya sah. Siapa bilang tidak sah? Siapa bilang tidak baik? Ada kita yang suka warna pink. Emangnya salah kalau pakai pink? Ada yang pakai warna hitam. "Eh, kau kenapa pakai hitam? Salah kau. Ini bukan memperingati hari kematian Tuhan Yesus." Eh, emangnya pakaian hitam ini identik dengan kematian Yesus? Banyak orang yang tak kenal dengan Yesus pakai baju hitam. Jadi mau apa saja pun yang kita pakai, itu sah-sah saja. Tetapi bagaimana kita mengelola perbedaan itu? Pelangi itu indah, pelangi itu indah karena dia berwarna. Apa warnanya? Merah, kuning, hijau. Ya, merah, kuning, hijau. Ya, itulah dulu. Walaupun setelah kita sekolah kan, masa merah, kuning, hijau. Padahal ada warna-warna lain, mejiku hibiniu. Itu dia. Iya kan? Nah, merah, kuning, hijau, ya artinya entah itu pun itu. Yang mau diperlihatkan dari nyanyian itu, syair itu, pelangi itu warna, dia indah karena dia berwarna. Maka kalau ada perbedaan dari antara kita, bagaimana kita menatanya, mengelolanya? Kita perhatikan bunga yang ada di altar ini, berwarna kan? Coba semuanya warna hijau. Saya bisa terkadang mau melamun begini. Kalau ada seorang pemudi dari antara kita ini, dia pakai satu warna, rambutnya merah, sedonya merah, ininya merah. Apa namanya yang di mata itu? Kontak lensnya itu merah. Semua merah. Merah semua. Ininya merah, bajunya merah, kuteknya merah. Begitu dia jalan dari sini, keletak, keletok, keletak. Kita pun akan mungkin si adek ini baru kena tampar security barangkali ini. Merah semuanya kan. Kita heran. Karena semua harus ada dong kombinasinya, iya kan? Harus ada dong, ya. Kak, rambutnya hitam. Jadi buat adik-adikku di sini yang putri-putrinya ya, kalau bajumu merah, rambutmu jangan merah. Jangan kau pakai lagi inimu merah. Semua merah. Kacamatamu merah. Is. Nanti orang terkejutlah melihat kita. Apa gerangan yang terjadi pada dirimu, katanya begitu. Ya. Nah, kembali lagi kita, kembali kepada teks ini, maka tugas kita adalah menata perbedaan dan membuatnya indah. Itu dia. Di sini membutuhkan, apa namanya, membutuhkan kecakapan. Ada seninya. Seni menata perbedaan. Paulus dalam ayatnya yang berikut, Paulus dalam ayat yang keberikut, ya, ayat yang ke-12 dan seterusnya, Paulus menganalogikan semua yang berbeda-beda ini. Menganalogikan semua yang berbeda ini seperti organ tubuh. Nanti dibaca. Ini kita tadi sampai ayat 11. Masuk ke dalam ayat 12, dia analogikanlah semua yang beragam-beragam talenta-talenta itu, karunia itu seperti organ tubuh. Bagaimana maksudnya organ tubuh, Bapak Pendeta? Ada tangan kanan, ada tangan kiri. Biasanya, umumnya, mana lebih kuat antara tangan kanan dengan tangan kiri? Mana lebih kuat? Tangan mana? Tangan kanan. Tapi tangan kanan jangan sombong. Karena dia lebih kuat, lalu dia menghina tangan kiri. Gak berfungsi kau. Percuma kau sama-sama tangan kita. Gak bisa diandalkan kau. Kemampuanmu kurang. Gak usah kau saya pakai. Misalnya marahlah tangan kanan. Tangan kanan marah. Dia sampaikan kepada kepala selaku pimpinan di sini. Gak usah pakai dia. Memang adikku dia, sama-sama tangan kami, sama-sama lahir kami secara umum. Oke, kuikuti dulu pikiranmu, kata kepala misalnya. Apa yang terjadi? Tubuh kebetulan sakit perut dia. Sakit perut. Kira-kira ketika ke toilet, maukah tangan kanan menggantikan fungsi tangan kiri? Ah, aku nggak mau lah. Oh. Supaya kita tahu, masing-masing itu memiliki fungsi dan peranannya masing-masing. Walaupun secara umum, tangan kiri ini adalah tangan yang dianggap lemah. Sekali lagi, tangan kanan adalah tangan yang dianggap, tangan kiri adalah tangan yang dianggap lebih lemah dari tangan kanan. Tetapi kita perhatikan, sering sekali yang diberikan cincin itu tangan mana? Jari manis tangan mana? Tangan mana? Yang memakai jam itu biasanya tangan mana? Kiri atau kanan? Walaupun tangan kanan itu memberikan jam ke tangan kiri, tangan kiri nggak sombong dia. Tengok aku ini. Tangan kanan nggak keberatan. Enak kali kau. Aku yang kasih jam sama kau. Enak kali kau. Pakai jam untuk tanganmu sendiri. Apa yang terjadi? Bisa kita bayangkan, tangan kiri mau pakai jam, maka dialah yang mengenakan jam ini. Ada dari antara kita, termasuk saya, saya pakai kacamata. Lalu datanglah tangan ini, nggak mau dia kerja sama dengan mata ini. Pakai semua, memakai yang dia butuhkan. Jangan minta tolong dengan saya, katanya. Repot ini, nggak bisa. Bagaimana mau mata memakai? Oke, kalau kau nggak mau memberikan kacamata sama aku, oke, silakanlah. Jalanlah dia. Begitu jalan, repotlah. Kabur dia lihat begini. Ya, mau membaca sesuatu dia. Saya tadi untung ini besar hurufnya, kalau enggak kewalahan saya. Ya, apa bacaannya ini? Oleh karena itu, semua harus kerja sama. Kalau kita istilahnya dalam ilmu sosial, kita ini adalah makhluk sosial. Homo homini socius. Kita adalah makhluk sosial. Kita membutuhkan pertolongan orang lain. Kita membutuhkan pertolongan orang lain. Mungkin kita pekerja keras, ada dari antara kita pekerja keras. Kita bukan petani. Kita mau makan. Harus ada beras. Harus ada mengupayakan beras supaya bisa kita makan. Petani nggak bisa dia menanam kalau tidak ada cangkul. Harus ada orang yang mengerjakan cangkul itu. Dan seterusnya, dan seterusnya. Maka karunia yang diberikan Tuhan itu kepada kita adalah untuk saling melengkapi. Saling melengkapi. Setelah kita saling melengkapi, untuk apa kita saling melengkapi? Demi kemuliaan nama-Nya. Untuk Dia, kita melakukan yang terbaik. Kerja sama kita, kita saling menopang, saling melengkapi selaku organ-organ tubuh Kristus. Untuk Dia, bukan untuk dia, bukan untuk dia, tetapi semua kita lakukan adalah untuk Dia. Jadi kalau ada dikasih Tuhan talenta kepada kita, sepertinya kelihatan menonjol, menonjol. Misalnya kemampuan untuk menerjemahkan roh, kemampuan untuk melakukan mujizat, sepertinya spektakuler. Jangan lupa, itu diberikan Tuhan supaya kau mempermuliakan Tuhan. Kalau ada kemampuannya sini untuk menyembuhkan, merawat orang lain, lakukan itu untuk kemuliaan Tuhan. Beragam mungkin ilmu pengetahuan yang kita miliki, tersimpan di memori yang tidak kita beli. Di memori ini tersimpan semua hard disk yang dipersiapkan Tuhan ini. Kita pergunakanlah itu. Beragam ilmu, ada mungkin jurusan A, jurusan B, jurusan C, jurusan sampai ke jurusan Z. Mari semua jurusan-jurusan itu bekerja samalah kita sebagaimana organ tubuh ini di hadapan Tuhan. Silakanlah, siapa yang menjadi pemimpin, siapa yang menjadi tangan kanan, siapa yang menjadi tangan kiri, kaki kanan, kaki kiri, dan yang lain sebagainya. ketika kita hendak melangkah bersama-sama memuji Tuhan, memuliakan Tuhan, mari kita maju. Ketika kaki kanan melangkahkan kakinya ke depan. Sekali lagi, ketika kaki kanan melangkahkan kakinya ke depan, tangan kiri mengarah ke mana dia? Ke depan atau ke belakang? Ketika kaki kanan melangkahkan kakinya ke depan, tangan kiri kira-kira ke depan dia bergerak atau ke belakang? Hah? Ke belakang atau ke depan? Ada tadi saya dengar ke belakang. Kalau ke belakang, ya maulah nanti jalannya antara kaki kanan ke depan, maka tangan kanan ke depan. Pernah melihat orang seperti itu? Pengibaran bendera, iya kan? Kakinya kanannya ke depan, tangan kanannya ke depan, maka dia pun beginilah jalannya. Tapi ketika kaki kanan melangkahkan kakinya ke depan, maka tangan kiri menggerakkan gerakannya ke depan. Sap. Sap. Terkadang nggak kita pikirkan itu. Ketika ada kaki kanan melangkahkan kakinya ke depan, kaki kanan, ada kaki kiri yang menopang tubuh kita ini. Pernahkah kita pikirkan itu? Atau kita hanya berpikir kita melangkah? Kita nggak bisa bergerak sendiri, saudaraku. Nggak bisa bergerak sendiri kau, brothers. Harus topang-menopang kita. Maka untuk kemuliaan Tuhan di tengah-tengah gereja kita ini juga, kita harus saling tolong-menolong, topang-menopang, bantu-membantu. Bukan untuk pendeta, tapi untuk kemuliaan Tuhan. Maka selalu saja ada ajakan melalui gereja kita, Tingting itu. Kami mengundang, kami mengundang. Itu ada beberapa tadi, ya, untuk menjadi song leader, slider, tim musik. Itu mengajak kita semua, menyadarkan kita, "Tuhan, aku memiliki talenta seperti ini. Ini dari Kau, Tuhan. Kupersembahkan kepada-Mu." Jangan sempat yang diberikan Tuhan itu dicabut dari kita. Baru kita menyesal. "Sudah terlambat, anakku. Dulu aku memintamu, kau tidak mau." Maka suara Tuhan disampaikan melalui gereja ini. Siapa di antara kita yang memiliki bakat untuk seksi kesehatan? Tadi sudah ada. Ada bakat, tidak harus dia memiliki latar belakang kesehatan. Sintua kita di sini ada dokter, dia ketuanya. Ya, siapa yang berbakat kesehatan, datanglah. Tugasnya adalah kalau ada yang sakit, supaya bisa ada tim kesehatannya. Ya, baru ada tim musik kita. Ya, tim musiknya biar bisa berganti. Tim slider kita, song leadernya. Siapalah, mungkin ada yang berbakat koor. Silakan. "Oh, saya nggak begitu pintar solmisasi, Bapak Pendeta." Memuji Tuhan kan nggak harus solmisasi. Pakai latihan, pakai Bluetooth kau. Sehingga adalah pujian. Ya, sebanyak ini pemuda-pemudi, generasi putra-putri anak bangsa, nggak ada koornya. Sedih kali itu. Datang kita, udah nyanyi katanya nyanyi. Ya, responsoria katanya responsoria. Nggak ada peran aktifan kita. Seakan-akan kita D3. Apa itu D3? Datang, duduk, diam. Pulang, ya pulanglah. Pulanglah dengan sejahtera. Pulanglah. Saya selaku hamba Tuhan, sekali lagi, saya selaku hamba Tuhan mengajak semua adik-adikku, saya undang kita semua, berikanlah. Kau punya suara, berikan kepada Tuhan. Dari Tuhan itu. Kau memiliki pengetahuan tentang apa pun, persembahkanlah kepada Tuhan, supaya berlipat ganda berkat yang telah diberikan Tuhan kepadamu. Kita bisa dipercaya dalam perkara kecil, maka Tuhan akan mempercayakan kepada kita perkara yang lebih besar. Kalau yang ada sekarang pun nggak bisa kita manfaatkan, bagaimana mungkin Tuhan memberikan perkara yang lebih besar kepada kita semua? Singkatnya, firman Tuhan mau mengajak kita semuanya, jangan ada organ yang merasa dirinya lebih spesial. Tapi jangan ada organ yang tidak merasa dibutuhkan. Organ yang kelihatan lemah, organ yang kelihatan lemah bagi kita semua dilindungi oleh semua organ yang kelihatan lebih kuat. Sederhananya apa? Organ yang lemah apa itu? Mata. Mata. Coba-coba ada orang yang mau menyentuh matamu. Coba-coba ada orang yang mau menyentuh matamu, mata kita, maka seluruh organ kita, tubuh kita bergerak. Seluruh fokus, konsentrasi, tenaga, dan lain sebagainya, tangan, kaki, badan bergerak. Jangan coba-coba. Bukan dibiarkan. Nah, bukan aku itu, katanya. Kaki yang kena paku, tapi yang menjerit mulut. Kita bisa merasakan perasaan orang lain. Itulah kita kalau satu tubuh di dalam Tuhan. Sekali lagi, kalau kita merasa, adik-adikku, satu tubuh kita dalam Tuhan, kita dalam rumah Tuhan, maka ada ajakan, jangan lawan hatimu, jangan keraskan hatimu. Yang terakhir, adakah dalam tubuh kita ini yang tidak merasakan derita sakit organ yang lain? Ada kira-kira? Bagi pemuda, kira-kira adakah dalam organ tubuh yang dia tidak merasakan apa-apa ketika bahagian organ tubuh itu mengalami sakit? Adakah? Ada kira-kira? Ada pemuda? Nggak ada. Ragu-ragu nih. Pemudi ada? Ada. Organ apa itu? Dia tidak merasakan. Mau kena paku, mau kena jarum tangannya, kena jepit, dia tidak merasakan apa-apa. Organ apa lah itu? Organ apa namanya itu? Itulah yang dikatakan organ palsu. Ada organ palsu? Ada. Ada orang pakai kaki palsu? Ada. Ada orang pakai tangan palsu? Ada. Bisakah tangan palsu merasakan derita sakitnya organ yang lain? Oh, nggak bisa. Maka jangan ada dari anggota tubuh Kristus yang tidak merasakan apa-apa yang diderita organ yang lain. Sekali lagi, jangan ada dari antara organ tubuh Kristus yang hidup, bukan yang mati, bukan yang palsu, yang tidak merasakan derita organ yang lain. Telinga ininya bagi perempuan yang diapa? Dilubangi, apa namanya itu, untuk bikin kerabu. Tapi seluruh tubuh merasakannya. Ada mungkin dari antara laki-laki yang nggak senang disuntik. Nggak senang disuntik. Begitu masih mau disuntik, aduh, belum disuntik ini, masih dilihat, aduh. Padahal yang disuntik apa? Bukan mulut, tapi mulut yang aduh, aduh. Artinya, semua harus merasakan. Itu yang mau dikatakan, ya. Jadi banyak karunia diberikan Tuhan kepada kita, seperti organ tubuh, masing-masing punya fungsinya, masing-masing punya manfaatnya. Tapi mari kita pergunakan, kita tatalah semua karunia ini. Ini pemuda-pemudi ini dari beragam tempat ini, dari beragam latar belakang. Ya, datang kita bersama-sama di rumah Tuhan ini. Saya mengundang kita semua, adik-adikku, bagi yang perempuan, bagi yang laki-laki, ayo, gereja kita mengundang. Jangan sempat, mana lebih baik, ya, kami pelayan Tuhan yang memanggil kau, atau Tuhan yang memanggil kau? Kau pilihlah. Ya. Mana lebih baik, Kami hamba Tuhan yang, kalianlah yang menjawab. Yang mana lebih baik, kami yang manggil kalian atau Tuhan yang manggil kalian? Ya. Maka, ya, datanglah, ya, demi semua untuk kemuliaan Tuhan. Tuhan memberkati kita dan Tuhan memberkati firman-Nya. Amin. Kita berdoa. Bapa yang baik, Tuhan kami, di dalam nama Yesus Kristus, Engkau memberikan ragam karunia, talenta dalam kehidupan kami masing-masing. Kami mau memanfaatkan talenta itu untuk saling membantu, saling menopang, saling melengkapi. Kami memiliki tugas dan tanggung jawab kami masing-masing. Maka kami mau bersatu hati, menyatukan tekad kebersamaan lewat keyakinan kami akan kebesaran dan kemurahan-Mu. Kami mau, Tuhan, menata perbedaan itu dan membuatnya indah. Karena semuanya adalah dari Engkau, Tuhan. Dan mau kami pergunakan demi untuk kemuliaan nama-Mu. Berkati kami semua. Berkati para pelayan gereja-Mu. Agar lewat berkat-Mu itu, semakin banyak jiwa-jiwa yang datang untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih, Bapa yang baik. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita angkat pujian, kita bernyanyi dan mengumpulkan persembahan yang terbaik untuk Tuhan. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, na so tarasam do godang ni silehonlehonMu di hami. TondiM na badia i dilehon Ho tu hami jolma. So manggopi hami na lea on. Na ummarga i do dilehon Ho tu hami. Jala gumodang do i sian portibi on dohot sian pangisina be. On pe, mauliate ma rohanami, jala pujionnami ma Ho ala ni sude habalgaon dohot hamuliaonMu naung pinapatarMu tu hami. Sai lehon ma Tondi Parbadia i tu huriaM, angka na olo mangihuthon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatongtong hami mian di barita na uli i. Ale Tondi Parbadia, sai pasada ma huriaM na pinapungupunguMi, asa masijaloan jala masihaholongan songon angka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badia i. Sondangi jala patiur ma hami, asa hutanda hami angka dosa na balga dohot na metmet sipasidingonnami. Sai buas ma Ho manesa dosanami, asa lam badia jala imbaru hami ganup ari, asa tarbahen hami saor di bagasan huria na badia i, na sasada i. Sai ondihon jala padomu hami tu Ama i, asa pos rohanami mandok, Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sai tambai silehonlehon tu huria, asa lam ganda torop ni angka parbarita na uli, dohot pangajari, dohot parasi roha, na mamaritahon habalgaonMu di portibi on. Sai sondangi jala pasupasu sude parpunguan ni halak Kristen di gareja, di parsingkolaan, nang di bagasna be. Asa tau nasida saor tu parpunguan sogot, sai sungguli angka na tarpodom, jala pargogoi angka na gale, sai songgoti ma angka na neang, dohot na tangkang marroha. Asa ditinggalhon nasida hajahatonna be, sai parrohai angka na bojok roha, jala apuli angka na marsak dohot na dangol i. Asa unang diruparupa portibi on angka na mangoloi Ho. Sai tatap ma na targogot dohot na pinaboruburu ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Jesus. Sai ajari nasida maralus jala mian ma Ho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pingkiran ni angka panggomgomi dohot panguhum, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhumon sogot. Sai patogu haporseaonnami, asa tongtong huingot hami naung sesa dosanami, jala boanonMu hami tu hangoluan sogot. Sai sungguli pangkirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami nang malangke daging on, pangoluonMu do muse, asa masuk hami marnida Debata Ama, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.